Шайбу забросил Степан Богдан. За подножку малым штрафом наказана Анастасия Шаньгина, номер 41. Шайбу забросил Кирилл Костицын, номер 61. Команда «Ягуар» играет в полном составе. Шайбу забросил Станислав Утробин, номер 3. ладно, играемся. Шли на обед, поехали, парни. Шайбу забросил Борис Мохов, номер 20. Шайбу забросил Тимофей Злобин, номер 70-й. За удар коленом в малом штраф наказан Семён Ившин, номер 57-й. Команда «Прогресс Некст» играет в полном составе.